かつてはこの町も和を司るレムナント、ラバーソウルを中心に栄えていたのですが。戦か？ いえ、ラバーソウルとの契約を引き継ぐ者が絶えたのです。レムナントは数多く存在しますが、その姿も司る力も同じものは一つとしてありません。しかし一点だけ共通していることがあります。で、なんだよ。契約者を失ったレムナント、いわゆるブランクレムナントは恐ろしい災いを、コラプスを引き起こすのです。気配を消せ。誰かいる。二人の男と黒髪の少女だ。貴様らエリーナに何をした！潮時か。ソウルのコラプスです。The thing that all the space and is waiting for it. しっかりするんだ。横から崩すぞ。
だまだだ。ダビッド様のご推測通り、空飛ぶ化け物の正体はレムナントでした。アカデミーに確認を取れ。イエスマイロード。一体何者なのか。情報が少なすぎて現時点では何とも。しかし思った以上に厄介な事件ですな、これは。うん、情報が揃うまではしばらく行動を控えるべきです。イリーナはどうなる。妹を見捨てろっていうのか。相手が単なる賊でない以上、軽々しく動くわけにはいかん。ダビッド。私も同じ意見だ。アカデミーも知らない未知のレムナントを持つ連中だ。下手に動けばアスラムを危険にさらすことになる。分かってくれ、ラッシュ君。どこへ行く。イリーナを探しに行く。ダビッドにとってアスラムが一番大切なように、俺にとってはイリーナが一番大切なんだ。今までありがとう。あとは俺一人でやる。まだ彼のタリスマンの謎は解けておりません。引き止めるべきだったのでは。分かっている。我々にはゲイボルグやバレリアハート以外にも力が必要だ。アスラムの未来のためです。イリーナ。どうだ調子は。口に合わなかったか。じゃあ何か好きなものはないのか、お前。おい。お兄ちゃん。ラッシュなら死んだ。そんな。泣いている暇があったら一口でも食べろ。お前の命は主のもの。倒れることは許さん。おい、待てよ。いつまでああやっとくんだ。とっとと引き渡しちまおうぜ。同情か。あんな小娘壊して何が面白い。全ては主の意志である。お前は命令に従っておればよい。分かった。じゃあさっさと命じろ。娘のおもり以外の命令をな。そうだな。次のレムナントを試すか。
Yay, now I can make my own party. Welcome back, cutie! Some girl's been coming around here lately, all mysterious like. She's quite a stunner, too. Can't compare to me, though. So, apparently, there's some mysterious lady come looking for someone to help her something. Seem to have something important to ask. Not the story, anyway. Also have something to ask. But... Oh, I thought he was gonna ask the other guy out. Someone heard about me. I have a dilemma. I need to deliver a letter to someone. Or I don't talk to strangers. What type of option is that? Here's your letter. Let's exchange letters. Someone very important to me wanted to meet them. I should go back to Athlon. I mean, what are you doing here then? Yeah, I wanted to know why he was there, why the letter was... What? I love the sense of humor of the people who wrote the story in this game. Hey, watch it! Keep struggling and sit there like a good victim! I mean, I could just flap these tiny guys off. Bro, come on, give it up! You're supposed to be kidnapping! This is more like giant napping! Yeah, he can squish us without even trying! How are we supposed to ransom him when we're flat pancakes? Ah, shut up, both of you! They said some sick, wimpy little rich kid was lost in the cave. How was I supposed to know? He'd be some giant Yamadoof! Witch him! Let's see what happens with this. Which one do you think? The kid, of course! Looks pretty safe to me. What's this ripe you're going to have on? New cute city. Here, old lady. Excuse me? Do I even know you? Oops, I thought you were someone else. Make sure you have the right person next time. Sorry. I'll let it slide this time. Of course, that's on the condition that there's never a second. Some old ladies rude and inconsiderate, especially when they aren't old. Yes, we get Mr. Next. Hey, what are you doing? It's a cat. A thief! But the story isn't ready yet! There's nothing here to steal! No, we don't get him yet! Ah!
Every other bar is just not the same after you go to the bar with the gay guys. It was cute! What was cute? The monster? There we go, Mr. Diggs! Hey, you again! Yes! Interesting harvesting points, huh? Trying to go, huh? He wants to go too, it seems. I become a large. The mysterious swing, Mr. Diggs has joined the party. Yay! Because the quest will be done now, yeah. I can practice, thanks kid. Thank you. And the best part about this is about Mr. Diggs. Dull face, silly outfit, slouched posture. You there, you aren't Brush Sykes, are you? Playing now won't get you anywhere, if you're playing at all. Lord David put out a summons. He said he needed to speak about something. Hurry to the castle. You never lose a chance to insult the protagonist. Sure. If we must. それではダビッド殿、ご活躍を期待しておりますぞ。遅かったな。今のは？セラパレス領主クーバイン公の使者だ。ブラックデールに所属不明の部隊が侵入しているらしい。ゴール公の部隊である可能性が高いため、これを直ちに調査せよとの要請です。ブラックデールってアスラム領だろ。なんで他の領主がそんな命令を？命令ではない、要請だ。表向きは同盟関係だが、実質アスラムはセラパレスの属領だ。我々の立場は弱い。ふん。で、俺を呼んだ理由は？ラッシュ君にもこの調査に同行してもらう。なんでさ。タグズ。は。死者の報告によりますと、ゴール領よりブラックデールに侵入してきた所属不明部隊の指揮官は白装束の魔導士。さらに例の飛行レムナントの姿が確認されたそうです。白装束の魔導士に飛行レムナント、ディル高原で見たやつらか。今回は私も同行する。直ちに出発の準備を。ダビッドが？領主様がわざわざ。なんで？そうしろとの要請でな。まあ構わんさ、奴らの正体を知るいい機会だ。準備が整い次第ブラックデールに出発する。いいな？イエスマイロード。
of Luxa. I mean, I think I like the shaky thingy on this. あいつだ。ダビッド。私はアシュラム公爵ダビッド・ナッサウである。キコーラの行動は我がアシュラムへの侵略行為である。速やかに武装解除し、所属と目的を明らかにせよ。さもなくば我々は実力でキコーラを排除する。無駄な抵抗はやめるんだ。いいな。何やってんだよ。あいつらが話し合いに応じるわけないだろ。いいだろう。これ以上ここで勝手な真似ができると思うな。全軍前。I just a battle. I mean, I didn't remember there being anything else here anyway. Let's pick up my enemy or a Sizerus. この敵を叩く。どうだ。甘いな。まだまだ。側面をつけ。ダメな連中だな。今がチャンスだぜ。どうだ。から来るか。諦めろ。見せてやるぜ。どうだ。ダメだ。
Right now we go after him. We have Mr. Diggs. Diggs has been acquired. Dig, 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 Mr. Diggs. してみせろ。レムナントの力を解放するのだ。そうすれば世界は変わる。死者さえも蘇るかもしれんぞ。死者？そう、お前の兄もだ。わかるな？待て、人質がいる。下手に騒ぐな。でも落ち着け。奴らはただ者ではない。何をしてくるかわからん。これはこれは、ようこそアスラム公爵閣下。私を知っているのか。では話が早いな。我がアスラムに武装して侵入した上、レムラントラバーソーリ、レムラントスキアボーナへの干渉、さらに未成年の誘拐、キコーラの行動は共和会議の精神に反する。処罰するには十分だ。こちらにも事情がありましてな。時には法に従えない場合もございます。不本意ではありますが。いや、わかりました。我ら直ちにここから引き上げましょう。アスラム校にはこれ以上ご迷惑をおかけいたしません。それでお許しを。ダメだ。直ちに人質を解放し降伏せよ。あまり欲張られるとアスラム校とて無傷では済みませぬぞ。随分と強気だな。後ろに誰がいる？ゴール校か？ゴール校ならばレムナントにはそれほど執着はいたしますまい。まさか貴様アカデミーの者か？アスラム校、イリーナ城は特別でしてな。サイクス夫妻がぜひレムナントの研究に参加させたいと。彼女自身も今はそれを望んでおります。こ
ちらの不手際で少々連絡が遅れましたが。ふざけんな、誰が信じるか。イリーナ、脅されてるんだろ。大丈夫だよ、俺が来たから。イリーナ、おいで。まったく困った兄上だ。アスラム校にはもう少ししっかりとラッシュ殿を監視していただきたいものですな。我々の崇高な研究のためにもね。ラッシュ、よせ。邪魔するな。イリーナは俺が助ける。アスラム校、ラッシュ殿をこの場から退散させていただかないと、このままでは御身の保証はいたしかねますな。まずはアスラムまで来てもらおう。真偽はアカデミーに問い合わせればわかることだ。おお、まだ我らを疑いますか。仕方がありませんな。降りかかる火の粉は払わねばなりません。敵はいるんだぞ。
んだと？これはこれは手加減しすぎましたかな。ワグラム、殺すつもりか。アスラム校だぞ。構わん。レムナントの真の力も解放できず、レムナントに消耗されるだけの小僧だ。我が古き力の名役に従い、虚空の門を開け。要するに所属不明の部隊は結局所属不明のままだと。その正体も目的も何一つ明らかにはならなかったのですね。大した報告だ。アスラムは自分の領地のことすらまともに対処できないのですか。まったく、これでは先代のアスラム校も浮かばれませんな。報告をさせていただきますぞ。いいですね。くせえ、なんであそこまで言われなきゃならねえんだ。まあまあ落ち着いて。なぜ嘘の報告を。やつらアカデミーのものだと。ありえるか。
アカデミーは様々な分野を研究する総合機関ですが、レムナントを使った非合法の実験を行う部署もあると噂されております。あるいはそこに所属している者たちかもしれません。アカデミーは世界的に影響力を持つ組織だ。セラパレスとて例外ではない。まさかクーバイン公が関与していると。わからん。だが万一ということもある。今クーバイン公にこちらの動きを把握されたくない。わかりました。しかしあまり無茶をなさらぬよう。アスラムが亡くなってしまっては元も子もありませんからな。わかっている。やれやれ、やっと死者たちから解放されたよ。眠れなかったのか。俺はイリーナを助けられなかった。クソ、イリーナ、俺はどうしたらいいんだ。ラッシュ君、落ち着くんだ。イリーナ城は生きている。ん？我々が脱出した後、ブラックデールから光が飛び去った。そこに少女の姿が確認された。情報を照合した結果、少女はイリーナ城だと分かったんだ。本当に？パグズが駆け回って調べてくれたんだ。彼女は生きている、間違いない。どうした？でも俺にはイリーナを助ける力がない。しっかりしろ、ラッシュ・サイクス。お前がそんなことでどうする。お前以外に誰がイリーナを助けられる。そうだな、俺どうかしてたよ。俺もできる限り手伝う。諦めるのはまだ早いぞ。ダビッド、ありがとう。ワグラムという魔導士はアカデミーの関係者かもしれん。ならばこれは世界規模の陰謀だ。お前一人の問題では済まない。それにイリーナ城は我々の命の恩人だ。アスラム公爵ともあろうものが恩人を危機にさらしたままでは俺。いいのかよダビッド、勝手に決めちゃって。トルガルに怒られるぞ。俺のケツを拭くのがあいつの仕事さ。赤ん坊の頃からな。ひでえな。イリーナ城の行方が分かり次第連絡する。ああ、俺も調べてみる。ダビッド様、この一件まだお調べになるつもりですか？当たり前だ。アスラムを怪我した奴らをこのまま放っておけるか。あの魔導士ワグラムの正体を突き止めろ。アカデミーも揺さぶるんだ。イエス、マイロード。